No mames. No. ¿Quién anda ahí? ¿Quién anda ahí? No mames, cabrón. La chingada. No. Ada suara di ini di pintu ini teman-teman. Wah, tar dulu ada suara itu merinding gua. Aduh biung. Tar dulu. Ada suara. Ada suara dari pintu. Sumpah. Di pintu ada yang gedor-gedor, Cok. Di pintu ada yang gedor-gedor. Ada suara dari dalam ini, teman-teman. Allahu Akbar, ada yang terbang. Ya udahlah, kita lanjut aja ya teman-teman. Ya Allah ya Rabbi, apa itu? Pop. Asu. Check it out. Man, check it out. Oye, ahora, huevón, mira. ¿Qué? Se prendió la luz, huevón. Lucho, no seas huevón, no. Ya vi, huevón, no seas tarado. Oyara, Lucho, no. Oh, conchetumare. La dos, huevón. Oh. No, qué chivolo, huevón, vamos a ver. No seas huevón, no. No seas huevón, no. Oyara, oh. Puta madre, no voy a ver yo. Oh, vamos a ver, mierda. Puta, no seas huevón. Oh, concha tu madre, se abrió la puerta, huevón. Oh, ya no. Oh, huevón, corre. ¿Qué chucha? ¿Qué fue eso? Oh. Corre, huevón, corre. Oh, Yara. Oh, corre. Oh, no está huevón, no, qué chucha. Oh, Yara. Oh, corre, huevón, corre. Oh, Uy, la silla. oh, Lucho, me dio miedo. Oh, no prende la luz. Oh, Lucho, ven, corre. Corre, mierda. Oh, no está huevón, Lucho. Corre, Lucho de mierda. Vamos ya, huevón, tienes que ir con mierda. ¡La madre! ¡Oh, concha tu madre! ¡Oh, Lucho, corre, concha tu madre! ¿Dónde vamos? ¡Oh, concha tu madre! ¡Corre para abajo! ¡Corre para abajo, huevón! ¡Corre, concha tu madre! ¡Oh, Lucho, no está huevón, Lucho! ¡Ay, Lucho! Lucho, no, Lucho.
bastante extraño. Se me hizo interesante grabarlo, ¿sí? Yo doy clases, yo imparto la materia de literatura. Normalmente ya me toca a la última hora. Mis alumnos salen a las 2, solo que yo me quedé un poquito más de tiempo. Son 2:37, ¿sí? Ya casi se me acaba la batería. Estaba haciendo un reporte que necesito entregar, ¿sí? A la escuela. Pero bueno, yo tengo algunas reglas para que los alumnos puedan salir a la hora o poquito antes. Estamos hablando de 3-5 minutos. Es que tienen que acomodar las bancas, ¿sí? Todas, aunque no estén como que muy derechas, pero sí que tienen que estar las filas en orden. Entonces, por ejemplo, así siempre las dejamos, y estas de esta forma, pues siempre dejamos un pasillo cuando la puerta se abre y puedan pasar de mejor manera a las siguientes filas, ¿okay? Lo que se me hace extraño es que se movió una banca. Ahorita se las muestro más de cerca, pero es que yo estoy solo, ¿no? No hay nadie, estoy yo solo. A ver si ahí me veo un poquito en el talón, pero no hay nadie, ¿sí? Estoy completamente solo. Entonces, se movió esta banca sola. Yo creo que fue el viento, porque no, la verdad no, para mí eso no existe, nada de eso de los fantasmas. Bueno, al menos yo no creo un rumor que supuestamente la escuela se fue hecha después de que un orfanato aquí se quemó, ¿no? Sí, al parecer los valores no se han perdido entre los alumnos, pero pues eso son puros mitos, ¿verdad? Esa banca estaba así y luego se movió, ¿vale? Entonces fue algo bastante extraño, se me hizo interesante. Yo creo que ¿saben qué? Mejor yo sí ya me voy. Normalmente yo no creo en eso, pero güey, es que se acaba de mover esa banca también. ¿Qué pedo? No mames, no, ya me... ¿A Regina o a quién quieres? ¿Cómo que a mí? ¿A quién quieres? Vete de aquí. Vete de aquí. Se paró. ¿Quién? ¿Quién chingados eres? ¿Quién te mandó? Hey, vete de mi casa. ¿Qué fue eso? Hey, andate de mi casa, no quiero que estés acá, andate. ¿Qué es eso? Escucha. No puede ser. Muy tranquilos en el ejercicio. Cuando voy por la veo una niña en la ventana. Una niña en la ventana. Es una niña encerrada. ¡Uy! Ya me dijo adiós. Ventana. No. Carajo es eso. ¡Te que la reconcha tu madre! Amiga, oye, disculpa. No, güey. Gente, aquí está quedando toda la evidencia grabada. Hay una persona a la hora de la madrugada. ¿Qué hora son, güey? Las 2:34 de la madrugada. Hay una... Maestra, disculpa, niña. ¿Necesitas ayuda? A esta hora no hay clases. Oye, güey, te lo juro, güey, hasta estoy temblando, güey. Pero es una mujer, ¿va, güey? Sí, güey. No, güey. Amiga. Vete a la güey. No, está bien cabrón, güey. Mi gente, aquí queda grabado. Madrugada, no hay clases. Amiga, ¿ocupas ayuda? Vete a la vez, se está parando, güey. No mames, güey. A ver, graba. Güey, no mames, güey. Vete